Uposathakammataṃ pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca tathāpadi puññālanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva katuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi, aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi, utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ. Utūnīdāpanasāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ hemantotu, asmiñca utumhi aṭṭha uposathā, iminā pakkhena eko uposatho sampatto, satta uposathā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge cattāro bhikkhū sannipatitā honti. Iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce sakkeso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmagī na maññataro yathāyā uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā, te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyoge na vijayanti. Tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto āroketha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbe santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apacakkhāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ bhesaṅkhataṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mulaṇhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ kīṭāvarūpeyya satthahārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇaṃ vaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samānapeyya, ambho purisa kiṃ tuiññuṃ iminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti, iti kitamano kitasaṅkappo anekapariyāyena maraṇaṃ vaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samānapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato parena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi apassaṃ passāmi tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatarasupinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ saṃsaggaṃ samāpajjeyya, haṭhakā vā veṇikā vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullahi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatiṃ methunūpasaññūhi, taṃ saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yāmādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyyāti methunūpasaññūhi, tena saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthimatiṃ, cāyatane vā cāratane vā antamaso taṃ khaṇṇūhi, kāyapi saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ, dīghaso 12 vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ satantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambheke bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambheke bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato parena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci desaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci deso lesamatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ patiṭṭhāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pakkāyeyya tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: mā smma samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya pakkāyeyya aṭṭhāsi. Sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinissayeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacuttha, dhammavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākañceso bhikkhu, chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamasu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ avacuttha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī. Mā āyasmantānampi saṅghabherūrucittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamānā taṃ paṭinissayyeyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinissayyeyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacuttha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, viramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu. Āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena. Evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinissayyeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alantehidā vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbājenti, ekaccaṃ na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Māyasmā evaṃ avoca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca, pakkamatāyasmā imamhā āvāsā, alantehidā vāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ kusalaṃ loke paṭinissayyeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā akāmā parivatthabbaṃ, parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Kinnamānatto bhikkhu yattha siyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu appetabbo. Ekena bhikkhave ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ appeyya, so ca bhikkhu anappito, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu matagāmena saddhiṃ eko ekāya araho paṭicchanne āsane alaṅkamanīyena saccaṃ kappeyya, tamenaṃ satthayeva yassa upāsikā disvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nissaccaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, Yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṃkamanīyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullahi vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāya araho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine dasāparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmito nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampice bhikkhu ticīvarena vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūri māsaparamantena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyā satiyā paccāsāya. Tato ce uttariṃ nikkhipeyya dasiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpe vā rajāpe vā ākoṭāpe vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ. Tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upakkhaṭaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakammataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa bhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vasantā ekenāti, kalyāṇakammataṃ upādāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ pahiṇeyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena kappiyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci vevacakaroti. Cīvaratthikkena bhikkhave bhikkhunā vevacakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ vevacakaroti. So ce dūto taṃ vevacakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā vevacakaraṃ niddisi, saññatto so mayā, upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaratthikkena bhikkhave bhikkhunā vevacakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codetabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya, iccetaṃ kusalaṃ. No ce abhinipphādeyya, catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattuparamaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. catukkhattuṃ pañcakkhattuṃ chakkhattupparamaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ abhibbādeyya, iccetaṃ saraṃ loke abhibbādeyya, tato ketariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhibbādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ loke abhibbādeyya. Yatassa cīvaraketappanaṃ ābhataṃ, tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ dūto vā pāhetabbo, yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaraketappanaṃ pahīnitha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anubhoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ vinassīti. Ayaṃ tattha sāmīci cīvaravaggo pahamo. Yo pana bhikkhu kosiyāmisakaṃ sattataṅkārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhākārakānaṃ eḷakalomānaṃ sattataṅkārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sattataṅkārayamānena dve bhāgā suddhākārakānaṃ eḷakalomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ. Anādāke bhikkhu dve bhāge suddhākārakānaṃ eḷakalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gocariyānaṃ navaṃ sattataṅkārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sattataṅkārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ, orenakesannaṃ vassānaṃ taṃ sattataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ sattataṅkārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasattataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasattata sāmantā sugatavidatthi ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādāke bhikkhu purāṇasattata sāmantā sugatavidatthiṃ navaṃ nisīdanasattataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamakapaṭipannassa eḷakalomāni uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sattha hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hareyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā eḷakalomāni dhovāpevā rajāpevā viyatāpevā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ ukkaṇheyya vā ukkaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kayavikkayaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ taṃ atikkāmito, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tasā bhikkhu parisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo, ayante bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmito, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orenake māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchinneyya vā acchinnāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā tantavāyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tantavāye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa vīyati, āyatañca karotha, viṭṭhatañca appitañca suvītañca suppavāyitañca sulekhitañca suvitacchitañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñcimattaṃ anupadajjeyyāmāti. Evañca so bhikkhu vatvā kiñcimattaṃ anupadajjeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kattikatemāsipuṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato cetariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ, yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ uttaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vippavāsāya, chārattaparamantena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ. Tato ketudiṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhūpesuññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttarittavirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarichappañca vācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā parisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussadhammaṃ āroceyya, bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇe vā khaṇānte vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtakāmapātappayatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake kuviññanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā kocchaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya, na uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya, na uddharāpeyya, anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anupakkacca seyyaṃ kappeyya, yassa sambādho bhavissati, so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccappādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipaññeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadvārako sā aggaḷaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya dvittiṭṭhadānassa pariyāyaṃ appahariteti, tena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appahariteti jītodhiṭṭheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā maṭṭikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: āmisahetu bhikkhū bhikkhū ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibbeyya vā sibbāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kāmatharampi aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sā saṅghasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvidhāya ekaṃ nāvaṃ abhirūheyya udagāminiṃ vā adhogāminiṃ vā aññatra tiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparipācitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekāya araho nisaccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvasatthapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo nāvābhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā manthehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipattapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhuttāvipavarito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāde vā bhuñje vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhuttāviṃ pavaritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khādavā bhuñja vāti, ñāṇaṃ āsādanāpekkho, bhuttasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāde vā bhuñje vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāde vā bhuñje vā pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sappi navanītaṃ telaṃ madhu bhāṇujaṃ maccho maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇṇā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu akelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā satthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uvayojeyya, kacchāvuso na me tayā saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekakassa me kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakacca nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matagāmena saddhiṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matagāmena saddhiṃ eko ekāya raho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu cārittaṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato cetadiṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu viyutaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato cetadiṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyodhikaṃ vā balakaṃ vā senābyūhaṃ vā anekadassanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Akelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake sadhamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu olenatthāmāsaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: diyaḍḍho māso seso gimhānanti vasānassa paṭhamo māso, iccete aṭṭhateyyamāsā, uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo addhānagamanasamayo vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbannakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbannakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasāmaṃ vā. Anādā ce bhikkhu tiṇṇaṃ dubbannakaraṇānaṃ aññataraṃ dubbannakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā sāmaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuddhārakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyabandhanaṃ vā apaṇidheyya vā aniṭṭhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitāropeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassam puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaṭṭhena saddhiṃ saṃvidhāya ekaṭṭhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kālantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu matagāmena saddhiṃ saṃvidhāya ekaṭṭhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kālantarampi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi. Na hi sādhu bhagavato abbhagānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca, pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvatatiyañcesamanubhāsiyamāno taṃ paṭinissayyeyya, iccetaṃ saraṃ loke paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akataṃ anudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā yeme antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyāyāti. So samuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āvuso samuddesa evaṃ avaca, mā bhagavantaṃ abbhācikkhi. Na hi sādhu bhagavato abbhagānaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya: Anekapariyāyena āvuso samuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā alañca, pana te paṭisevato antarāyāyāti. Evañca so samuddeso bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so samuddeso bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Ajjatagge te āvuso samuddesa, na ceva so bhagavā satthā appaṭisitabbo, yampi caññe samuddesā labhanti bhikkhūhi saddhiṃ dvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi te natthi, carapi re vinassāti. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathānāsitaṃ samuddesaṃ upalāpe vā upaṭṭhāpe vā sambhuñjeyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva naññaṃ bhikkhuṃ bāyyattaṃ vinayadharaṃ paripucchāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paripucchitabbaṃ paripañhitabbaṃ. Ayaṃ tathādhamīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Kimpanimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anvaṭṭhamāsaṃ pātimokkhe uddissamane evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi ciradhammo suttāgato suttapariyāpanno anvaṭṭhamāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvitikkhattuṃ pātimokkhe uddissamane ko pana vādo bhiyyoti. Na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno, tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca samoho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te nulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamane na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ ugghireyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi aphāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassatiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā kuvijanadhammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānā chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanāpakkameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā kuvijanadhammaṃ āpajjeyya, yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa aniggantarājake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā uggaṇhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harissatīti, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya bhedakaṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena uddhaṃ kulapāṭakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ kulena aññatra heṭṭhimāya aniyataṃ atikkāmito khemaṇḍakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonatthaṃ kārāpeyya, uddālanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghasso dve vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ diyatthaṃ dasā vidatthi, taṃ atikkāmito khemaṇḍakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghasso catasso vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ dve vidatthiyo, taṃ atikkāmayato khemaṇḍakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā. Tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghasso cha vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ aṭṭhatiya, taṃ atikkāmayato khemaṇḍakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatakilapamāṇaṃ kilaṃ kārāpeyya atirekaṃ vā, khemaṇḍakaṃ pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatakilapamāṇaṃ: dīghasso nava vidatthiyo sugatavidatthiyā tiriyaṃ cha vidatthiyo, idaṃ sugatassa sugatakilapamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sattha paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti, tatra khe bhikkhunī vosāsamānarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasādetabbā, apasakka tāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi khe bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ apasādetuṃ, apasakka tāva bhagini yāva bhikkhū bhuñjantīti. Paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ vā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sattha paṭiggahetvā khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā acchārāme sattha paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ āvuso dhammaṃ āpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ubyagghikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ubyagghikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacārakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacārakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nāsissa pacchālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhaṃ pakkhāto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhaṃ pakkhāto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsattisārūpaṃ sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaññī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Natthūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sasūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, bhiyyo kammataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Sasūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanibhūnakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na givhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasiṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chaddessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanapaṭisaṃyuttaṃ. Na chattapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na daṇḍapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na satthapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhapāṇissa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukāruḷhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanāruḷhassa gilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na veṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oguṇṭhitasīsassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na jhāmāyaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanā paṭisaṃyuttaṃ. Na ṭhito agilāno uccāraṃ vā passahaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno uccāraṃ vā passahaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vā passahaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayopakiṇṇakaṃ. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, katittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, katittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ sammatthāya vūpasamāya sammukhāvinayo dātabbo, sativinayo dātabbo, amūḷhavinayo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ. Yebhuyyasikā tassa pāpiyyasikāti na vaddhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasammatthaddhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro pāṭidesanīyā dhammā, uddiṭṭhā sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasammatthā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaḍḍhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti.